notre Père, nous les avons sentis longtemps, longtemps sur notre corps coulé. Les larmes de notre Père tombaient sur nos joues, se mêlaient à nos cheveux, baignaient nos mains, les larmes et les coups. Car il frappait sur notre torse. Oui, il se roulait dans la poussière à nos côtés. Il nous appelait par nos noms, s'arrachait les cheveux, gémissait comme un mourant. Les larmes de notre Père et ses cris, longtemps, nous ont bercés. Longtemps. Puis ce fut le silence. D'un coup, le silence. Comme s'il était resté sans voix. Les larmes de notre Père, depuis ce jour, nous ont manqué. Regarde. N'aie pas peur. Regarde. Ils sont là. Les hommes, là. Comme une armée silencieuse. Ils sont tous là, pétrifiés devant nous. C'est moi qui ai fait cela. Approche. Viens. Tu croyais à des statues immobiles. Des hommes figés dans la pierre. Tu as vu? Là, regarde, un frisson parcourt la pierre. Ils me sentent, la terreur monte en eux. Oui, c'est moi, je reviens. Ils sentent mon souffle, ils entendent ma voix. Tu te demandes quel monstre je suis pour faire gémir les morts et pleurer les statues. Je suis la Méduse. Gorgo. Gorgo, la Méduse. Je fais le chemin à rebours. Je reviens à l'endroit que j'ai quitté dans le sang. Je reviens au tombeau de mes enfants. Et ceux-là, tout cela, regarde-les bien. C'est la foule des Corinthiens qui voulait s'emparer de moi, me maîtriser, me lapider peut-être. C'est la foule de ceux qui voulaient me cracher dessus, mais qui se sont figés dès qu'ils ont croisé mon regard. C'est la foule de ceux qui sont restés saisis dans l'effroi pour l'éternité. Ils sont là. Ils sont tous là. Je les reconnais. Ils se demandent ce que je viens chercher.
Ils reconnaissent mon parfum et cela fait naître en eux une terreur incontrôlable. Ils voudraient fuir, oui, fuir à toutes jambes, mais ils sont rivés au sol et ne peuvent pas. Ils se demandent si je ne suis pas venue leur rendre vie, les soulager de ce châtiment d'immobilité. Non. Je ne suis pas venue les réchauffer. S'ils étaient vivants, je les tuerais à nouveau. Je les observe. Je prends tout mon temps. Je m'arrête parfois. Je leur souffle au visage. Je caresse leur front de la main, mais je les laisse tels quels. Je suis ma route. Il faut aller plus loin, dépasser les statues et revenir à l'endroit où le sang a coulé. Je vois à la colline, là-bas, où l'herbe n'a plus jamais repoussé. Je retourne là-bas. Je ne veux rien leur laisser. Je ne veux rien leur abandonner qui soit à moi. Ma rage n'est pas encore étanchée. La terre va crier, son cri va te rendre fou. Mais tu me suis toujours. Tu es têtu. C'est bien. Partout, il n'y a que silence. Les animaux me fuient. Le vent tombe pour ne pas souffler dans mes cheveux. L'eau se fige dans les ruisseaux. Toi, seul, tu vis. Dans mon dos. Sur mes pas, je sens cette chaleur d'homme derrière moi. Tu me suis depuis plusieurs jours. Tu me suis sans oser t'approcher. C'est bien. Tu es intelligent, c'est bien. Tu sais qui je suis. Tu te tiens à distance. Tu as décidé de suivre Médée. Il faut du courage. Et tu en as. Cette route est la mienne. Viens, suis-moi, je t'emmène. Qui que tu sois, je t'emmène au tombeau si tu ne trembles pas. Le silence nous a enveloppés, toi et moi, l'un contre l'autre. Les rumeurs étaient lointaines. Les pleurs, les chants et la musique se sont éloignés. Il ne resta plus que la terre froide. L'attente a commencé
pour toi et moi, l'un contre l'autre. Tu me suis toujours. Tu veux savoir qui je suis. Tu veux savoir d'où vient cet effroi que j'ai au fond des yeux et qui contamine d'un seul regard ceux que je croise. Regarde, nous sommes arrivés. Je t'ai amené jusqu'à lui. Jason, le premier homme que j'ai aimé. Le premier homme aussi que mon regard a pétrifié. Tu ne l'imaginais pas ainsi. Il est là. Il n'a pas bougé. Un petit homme desséché. Il n'est pas mort. Ne crois pas qu'il soit mort. Il est juste épuisé et inerte. Il est resté là. Les yeux vides, le corps amaigri, incapable de bouger. Il ne s'est pas nourri depuis des années. Il n'a pas parlé ni pleuré, le sang ne coule plus dans son corps. Il est sec et épuisé. Je ne veux pas de sa mort. Je veux qu'il dure, inutile et seul, contemplant à l'infini le tombeau de ses enfants. Je te montre Jason là même où je l'ai laissé. Observe-le. Il fut le premier à plonger dans mes yeux. Jason que j'ai aimé mais qui n'a jamais su qui j'étais. Il n'a jamais demandé. Il lui a suffi de savoir que je m'appelais Médée. Il lui a suffi de sentir que je lui appartenais. Il n'a jamais su que je venais de plus loin que les plaines de Colchide, de plus loin encore que les hautes montagnes enneigées des frontières perses. De plus loin. Il n'a jamais demandé. Je suis née sur les bords du Gange, au milieu d'une foule épaisse qui sentait la lèpre et la sueur. Un peuple qui baignait sa nudité dans les eaux sales du fleuve. Une foule de pauvres et d'estropiés qui disputaient aux porcs, aux vaches, aux oiseaux des pousses d'herbe à mâcher. Je n'ai pas eu de parents. C'est cette foule entière qui m'a accouchée. Je me souviens
de mains qui m'ont nourri, 1000 lèvres ont embrassé mon front à ma naissance, me transmettant les maladies de mon peuple, me murmurant le nom sacré de nos divinités. Je revois les sourires édentés, les yeux cernés, la maigreur des corps que j'ai tétés, je me souviens. Je n'ai pas eu de parents. J'ai été jetée au monde, au milieu de cette foule d'affamés. Nous n'avions rien que la fièvre. Nous ne mangions rien que les déjections des animaux qui nous accompagnaient. Les hommes des villes n'osaient pas nous toucher. Ils détournaient les yeux à notre passage. On disait que la maladie qui rongeait notre peau s'attrapait par le regard. Et nous mourrions là, depuis des siècles, toujours renouvelés. À quelques mètres de l'endroit où nous étions nés, dans cette odeur étouffante de sueur humaine, nos corps alors flottaient sur le Gange, puis disparaissaient doucement dans les nœuds du fleuve. Je suis née sans pitié, et mon corps, à son tour, aurait dû couler doucement dans les eaux du Gange. Mais j'étais belle. J'étais belle, et je savais danser. Danser, personne ne m'a appris. J'ai observé les serpents qui ondulaient entre les jambes de nos mendiants. Personne ne m'a appris. J'ai observé les singes qui s'enroulaient dans nos nuits. Je dansais, sans savoir, je dansais. Les hommes se pressaient autour de moi. Une foule compacte aux yeux écarquillés. Je ne voyais plus rien. Mon corps se coulait dans la musique. Je tenais les hommes. Je les sentais fascinés. Les dessins que mes chevilles et mes poignets faisaient dans les airs les laissaient bouche bée. J'étais belle. Et j'aurais pu n'être que ceci. Une mendiante qui danse. Une pestiférée plus jolie que les autres. Mais la danse m'a sauvée. La rumeur était née qu'une fille du Gange faisait pleurer les chiens des bas quartiers lorsqu'elle dansait. Les hommes du temple sacré vinrent me chercher, malgré la puanteur du quartier. Ils m'enlevèrent au mien et m'emmenèrent au temple. Je me souviens, c'était un immense édifice où seules les nappes lourdes d'encens couraient dans de grandes salles endormies. Le temple sacré où les brahmanes s'accouplaient dans de longues nuits d'indolence avec des prostituées au corps couvert d'onguents. Ils m'ont emmené au temple et ils se sont pressés autour de moi.
Et ils ont attendu que je danse. Mais je n'ai pas dansé. Je voulais faire plus. Lorsque la nuit est tombée, j'ai invoqué les forces sourdes de mon peuple de pestiférés. J'ai laissé le feu des morts monter dans mes yeux et j'ai fait ce que personne ne fit jamais. La pluie s'est mise à tomber. Une pluie torrentielle qui coulait le long des façades et inondait les escaliers. Les hommes ont cru que j'avais la mousson au bout des doigts. Je souriais. Ça n'était pas cela. La pluie n'était rien. J'avais bien plus. Lentement, les statues du temple se sont mises à bouger. La pluie ruisselait sur ces corps de pierre et semblait les inonder de vie. Les statues, sous les yeux médusés des brahmanes, ont pris vie. Ces femmes aux seins lourds chargés de bijoux. Ces femmes, sculptées par nos ancêtres lointains, sont descendues de la pierre, entraînant avec elles leurs cavaliers, des princes majestueusement dévêtus, au torse lisse et au front couronné. La pluie tombait toujours, maculant les vivants debout et nettoyant les statues de la poussière des siècles. La pluie tombait et j'ai offert aux hommes une nuit d'étreinte sacrée. Les statues se sont offertes aux brahmanes, les enlaçant de leurs jambes, les caressant de leurs langues. Partout, des couples s'unissaient dans le déluge de la nuit. Le temple était plein de râles. La sueur des corps sur la douceur des pierres. La semence des hommes coulait le long des murs, le long des jambes, de bouche en bouche. On ne savait plus distinguer la pierre de la chair. Je n'ai pas dansé cette nuit-là. Non, j'ai fait mieux. J'ai offert au temple une nuit douce, d'orgie mouillée. Je me suis mêlée à mon tour à cette foule, inondée de pluie, de sueur, de foutre, oubliant mon nom, oubliant le Gange. Je m'offrais simplement à des mains, je parcourais des doigts, des sexes, des seins, des bouches humides. Je me laissais pénétrer par des hommes qui n'étaient plus que râles et hébétudes. Les femmes de pierre m'entouraient. Je sentais le doux poids de leur poitrine qui me caressait. J'étais à tous.
Et j'aurais pu mourir de volupté cette nuit-là, allongée dans la boue, le corps ouvert par tous les orifices, gisant dans la semence et le ravissement. J'ai pensé qu'on me lapiderait après ce que j'avais fait. Que les hommes me traiteraient de dépravée et de sorcière. Mais je m'en moquais. J'étais bien. Et j'attendais, souriante, le petit matin. J'ai pensé qu'on me lapiderait. Oui. Mais on me vénéra. Les statues du temple avaient repris leur fixité de pierre. Les fresques étaient à nouveau immobiles pour l'éternité. Les brahmanes se réveillaient hagards et illuminés. J'avais un nouveau nom, que tous, un à un, répétaient. Médée Kali. Médée Kali. Je n'avais pas dansé, mais j'étais libre. Je suis partie. Médée Kali. J'ai quitté le Gange et son odeur sauvage. J'ai quitté le temple et mes souvenirs d'orgie. Je suis partie vers les collines perses, vers la Grèce maudite. Je suis partie. Médée Kali. Médée Kali. Et j'ai trouvé Jason. Je l'ai vu. Là. Jason. Je l'ai vu et plus rien n'existait. Je suis née sous ses yeux. Elle approche. Notre mère approche. Elle se penchera bientôt sur nos corps, sur chacun de nos deux corps. Avec ses mains de mère, elle nous caressera. Avec ses lèvres de mère, elle nous couvrira de baisers. Elle approche, et quelqu'un enfin nous sortira du froid. Elle approche. Tu le sens comme moi. Nos corps se mettent à gémir. Avec ses ongles de mère, elle nous griffera à nouveau. Avec ses dents de mère, elle nous saignera à nouveau.
Mes enfants. Mes enfants. Je suis là, à vos pieds. Mes enfants. Je suis là, à nouveau. La dernière fois, je vous tenais dans mes bras. La dernière fois, je vous couvrais de baisers. Et mon étreinte suffisait à peine à étouffer vos cris. La dernière fois. Je suis dans la maison. Je vous attends. Je me suis préparée. Vous rentrez essoufflé, vous avez couru dans les collines de l'été. La sueur mouille vos cheveux, vous demandez à boire et je vous verse moi-même de l'eau et vous souriez. Vous ne voyez pas dans mes yeux la détermination du couteau. Vous vous blottissez comme des chieux sur les flancs de la chienne, demandant des baisers, cherchant la chaleur de ma bouche. Je ne tremble pas. Mes enfants, vous jouez avec mes cheveux, vous vous chamaillez sur mon sein. Je vous regarde comme une mère regarde ses enfants et je vous souris. Je cherche de la main le couteau que j'ai aiguisé le matin. Et je vous prends alors dans mes bras forts, comme nous le faisions parfois pour jouer. Je serre et vous riez de cette étreinte, vous riez d'asphyxie. Je serre encore. Je glisse doucement le couteau sous la gorge du premier et le sang coule. Noir et épais le long de ma main, le sang coule. L'un de vous rit encore, je crois, à moins que ce ne soit moi. Je vous tiens serré. Vous ne comprenez pas encore, mais la peur vous saisit. Vous voulez partir, vous voulez courir, je vous tiens contre moi. Le deuxième d'entre vous, je lui sectionne le jarret. Vos sangs se mêlent sur moi. Il faut de la force pour vous empêcher de bouger. Il faut de la force et j'en ai. Vous êtes pâle maintenant. Vous vous débattez moins vigoureusement. Je sens les corps qui s'abandonnent, qui deviennent plus lourds au fond des bras. J'ai les mains rouges. Je vous embrasse. Doucement, je fais glisser mes lèvres sur vos plaies. Le sang est tiède et me coule entre les dents. Je ne veux pas que vous ayez mal. Vous sentez la langue de votre mère qui vous lèche la vie. Je suis une chienne. Vous ne bougez plus. Mon visage est couvert de sang. Je vous bois, je vous enlace, je vous lèche doucement. Je ne tremble pas. Je vous aime. Mes enfants, je vous aime et vous tiens fermement. Vous ne bougez plus. Le sang continue à couler. Il y a tant de sang en vous. Mes enfants, vous n'êtes plus. Mes enfants, ils vous ont enterrés comme des Grecs, avec la vanité du marbre. C'est pour ça que je reviens. Je vais vous extraire de la terre froide de votre père et vous confier aux flammes du bûcher. Votre mère est là, la chienne, l'étrangère, je vous aime.
Tout doit disparaître. Les ossements, les stèles, tout doit disparaître. Je veux que Jason pleure sur un tombeau vide. Mes enfants, je suis enragée. Le châtiment n'est pas encore complet. Je ne vous laisserai pas dans cette terre. Je ne vous laisserai pas si près de votre père. Elle va, elle vient, le sol résonne de son pas, elle gratte le marbre de ses ongles. Votre mère est revenue, elle prend la terre à pleine main, elle est là, elle nous tend les bras. Je voudrais, comme moi, creuser plus profond pour que notre mère ne nous attrape pas. Elle va, elle vient, le sol résonne de son pas, elle gratte le marbre de ses ongles. Votre mère est revenue, elle prend la terre à pleine main, elle est là, elle nous tend les bras. Tu voudrais, comme moi, creuser plus profond pour que notre mère ne nous attrape pas. Elle va, elle vient, le sol résonne de son pas, elle gratte le marbre de ses ongles. Votre mère est revenue, elle prend la terre à pleine main, elle est là, elle nous tend les bras. Tu voudrais, comme moi, creuser. J'ai fait un bûcher. Je disposerai vos corps à son sommet. Il se consumera doucement, emmenant dans sa fumée le souvenir de vos vies. Médée va brûler la Grèce et ses enfants. Médée va brûler Jason et sa trahison. Je ne laisse rien derrière moi, ni tombeau, ni larmes. Médée brûle la mer, Médée brûle l'amante et son amant. Médée va brûler la Grèce et ses enfants. Médée va brûler Jason et sa trahison. Je ne laisse rien derrière moi, ni tombeau, ni larmes. Médée brûle la mer. Médée brûle l'amante et son amant. Médée va brûler la Grèce et ses enfants. Médée va brûler Jason et sa trahison. Je ne laisse rien derrière moi, ni tombeau, ni larmes. Médée brûle la mer. Médée brûle l'amante et son amant. Je mets le feu à ce que fut ma vie. Les premières bûches crépitent. Le feu a pris. Les flammes grandissent. Elles lèchent le bûcher. Comme j'ai moi-même léché vos corps du temps où j'étais louve. La chaleur du bûcher réchauffe ma peau. La sueur coule le long de mes tempes. Et il me vient l'envie de danser, comme j'ai dansé plusieurs semaines durant après vous avoir tué.
Ce jour-là, je me souviens, j'ai laissé glisser vos corps à mes pieds et je vous ai abandonné derrière moi sans même vous recouvrir d'un drap. Jason accourait. Nos regards se sont croisés. Il m'a vu, la main serrée sur le couteau. Il m'a vu, un sourire aux lèvres. Et il n'a plus bougé. Il s'est arrêté de vivre. Les yeux écarquillés. Sur le sang qui coulait goutte à goutte de mes mains. Rien ne vient à bout de notre mère, ni la terre lourde sous nos tombes, ni le marbre qui nous protégeait. Rien ne vient à bout de sa ténacité. Ses mains nous ont retrouvés. Elle nous enlace, elle nous peigne, elle embrasse nos fronts et nous dispose doucement, l'un à côté de l'autre, les mains sur la poitrine, des yeux fermés. Elle souffle sur les flammes qui nous réchauffent d'abord et nous font sourire, qui croissent ensuite et nous font mal, jusqu'à nous brûler la peau, jusqu'à nous faire cloquer le visage. Il ne restera rien. Il ne restera rien de ton sourire, ni du mien, qu'un peu de cendre, mon frère. Nos enfants brûlent, Jason. Je t'ai aimé. Nos enfants brûlent. Tu frémis dans ton immobilité. Nous n'aurons bientôt rien été l'un pour l'autre. De mes hanches ne sera sorti aucun nourrisson. Ta main belle et large ne se sera posée sur la tête d'aucun fils. Notre amour brûle, Jason, dans une odeur écœurante de chair et de fumée. Je te regarde une dernière fois, avant de t'oublier. Je t'ai aimé, Jason. Je me souviens encore de ce jour où tu vins à moi. L'air autour de moi s'est mis à manquer. J'ai agrippé ma robe pour ne pas vaciller. Je t'ai regardé et j'ai vu une vie immense qui s'étalait devant moi, comme la mer Égée. Une vie possible de bonheur. Tes lèvres fines, ton regard insolent. Tu étais devant moi et j'aurais voulu mordre dans ta beauté. J'ai été à toi à cet instant. Tu l'as vu. Je me suis agenouillée devant toi. J'ai baisé tes pieds, salis par la marche. J'ai baisé tes mains souillées par les combats. Tu n'as rien eu à demander. J'étais ce que tu voulais. Une mère pour tes enfants, une chienne fidèle pour tes vieux jours. J'étais ce que tu voulais. L'amante ou le poignard, j'acceptais tout. Je pouvais tout endurer, Jason, tant que tes yeux m'offraient l'hospitalité calme de la mer Égée. Je ne demandais que le bonheur paisible de mourir à tes côtés. Je succombe à la beauté des hommes.
C'est mon vertige. Tu étais beau, Jason. J'ai abdiqué, à l'instant même, sans regret, avec volupté. La beauté des hommes toujours me fait vaciller. Tu n'as pas osé. Tu n'as pas osé être Amédée. Nos enfants brûlent et se sont maintenant entièrement consumés. Il ne restera rien de notre amour que 2 tombeaux profanés et l'odeur persistante du bûcher. Je te regarde une dernière fois. Tu ne sentiras plus le regard de Médée sur toi. La vie désormais te semblera infiniment froide et infiniment longue. Je ne sais plus ce que tu fus pour moi. Je tourne les talons. Je te laisse à jamais, Jason, effacé derrière moi. Sur nos cendres, elle parle, la mer. Sur nos cendres, elle parle encore. Et ce n'est pas à nous. Tu tends l'oreille comme moi. Tu as espéré, comme moi, des murmures doux et maternels qui accompagnent notre disparition. Mais la mer ne plie pas. Elle ne recommande pas nos âmes au vent. Sur nos cendres, elle parle. Et ce n'est pas la voix de notre mère qui résonne. Tu l'entends comme moi. C'est la voix d'une chienne. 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 Tu es encore là. Tu as tout vu. Tu es resté immobile et patient. Tu es encore là. Je sais ce que tu désires. Tu attends l'heure du combat. Tu te prépares avec obstination. Tu n'as pas cessé de m'observer de loin. Tu m'as vu extraire un à un le corps de mes enfants, leur baiser le front et les jeter sur le bûcher. Tu t'es mis la main devant le visage pour ne pas sentir cette horrible odeur de mort chaude. Tu as failli chanceler. Tu as vomi d'horreur devant le monstre que je suis. Mais tu n'es pas parti. Tu as tenu. Et tu attends maintenant le moment de l'affrontement. Tu n'es pas encore tout à fait prêt. Médée te fait peur. Tu hésites, je pourrais me ruer sur toi. Tu le sais comme moi, tu n'es pas de taille. Mais je vais attendre. Je te veux près de moi, dans mon dos, dans mes nuits. Je te veux attentif et fatal.
Je veux sentir croître ta force et ta détermination. Je veux sentir ta menace m'envelopper. Je t'emmène. Partout où je vais. Viens. Suis-moi. Je quitte la Grèce. Je t'emmène de collines en collines. Auras-tu le courage de laisser derrière toi cette terre qui t'a vu naître? Car tu es grec, n'est-ce pas? Je le sens. Tu es grec. Et je vais t'emmener dans des pays qui t'effrayeront. Tu seras comme un enfant perdu d'épouvante. La seule chose qui te réchauffera, la seule chose sur laquelle tu pourras compter, ce sera moi, Médée. Il naîtra en toi le désir de te rapprocher. Tu auras peur de perdre ton guide et de rester seul dans ces mondes inconnus. Je vais te perdre pour que tu aies besoin de moi. Tu voudras venir te réchauffer à mon feu et partager ma couche. Je ferai de toi un homme. Médée sait faire cela. Si tu l'oses. Je pars. Je t'emmène pas à pas. Suis-moi. Ne faiblis pas. Suis-moi, comme une hyène patiente suit sa proie. Je veux sentir le silence plein d'un homme dans mon dos. Nous ne sommes plus que deux. Toi et moi. Tu m'as suivi patiemment. Tu me connais maintenant. Nous avons traversé des terres immenses. Tu n'as pas même levé la tête pour contempler le monde autour de toi. Tu n'as pas même prié une fois pour qu'il te soit donné de revoir ta terre natale. Tu es resté près de moi, tout entier dans mes pas, j'aime cela. Je te sens. Tu as grandi. Tu es terrifiant maintenant. Tu as fait taire tes peurs. Tu m'as contemplé dans toute mon horreur. J'aime cela. Je ne te vois pas. Mais je sais maintenant que tu es beau. D'une beauté qui me brûle le dos. Je voudrais pouvoir me retourner. Voir enfin ton visage. Et je vais attendre. Si je le faisais maintenant, nos regards se croiseraient et tu n'aurais aucune chance. Je te pétrifierais.
Je vais attendre que tu deviennes plus fort que moi. Mère, où vas-tu, mère? Dans la fumée du bûcher, c'est encore ton parfum entêtant qui nous enveloppe. Ton parfum de mère. Mes enfants! Où vas-tu, mère? Il me semble entendre derrière moi mes enfants. Où vas-tu, mère? Sans nous, qu'espères-tu? Je n'ai pas encore mis assez de distance entre eux et moi. Regarde-nous, mère. Tourne la tête. Nous te suivons. Mère. Nous sommes là, mère. Nous sommes là, sur tes pas. Mes enfants. Non. Mes enfants. Là. Se présentant à mes yeux. Je vous vois. Les flammes vous ont léché le corps. Les flammes ont noirci vos peaux et rongé vos os. Les flammes. Et vous êtes là. Revenu du bûcher, vous m'avez suivi jusqu'ici. Je vous vois, mes enfants, mes fantômes, je vous vois. Vous avez même... Comment est-ce possible? Oui, vous avez même grandi. Vos corps ont forci, vos traits se sont affirmés. Mes enfants, quel âge avez-vous? Tout ce bruit. Venez. N'ayez crainte. Approchez-vous de moi. Que veux-tu, toi? Tu avances maintenant? C'est le moment que tu choisis pour marcher sur moi? Restez là, mes enfants. Ne fais plus un pas. Tu avances trop tôt, crois-moi. Ne présage pas de tes forces. Je te saccage si tu n'arrêtes pas. Restez là, mes enfants. Pressez-vous contre moi. Je suis une louve. Il ne peut rien contre ma rage. Je défends ma portée bec et ongles. C'est le moment que tu choisis. Oui. Je comprends. Les enfants à nouveau et Médée qui faiblit. C'est ce que tu te dis. Il n'y aura pas d'amant. Je me suis trompée, tu n'es pas là pour cela. Je comprends. La patience du guerrier. Tu as raison. Il n'y a que l'affrontement. Mais c'est trop tôt. Crois-moi. Tu me crois faible parce que mes enfants s'agrippent à mes jambes. Mais je suis enragée. Sois patient. Recule. Encore. Et attends que Médée n'ait plus ses enfants pour approcher. Venez. Suivez-moi. Je vous emmène partout avec moi. Médée Kali avance, accompagnée de ses fils morts. Laissez-la passer. Médée Kali tient bien serré contre elle les ombres de ses fils brûlés.
Laissez passer Médée Kali, le monstre aux lèvres de sang et aux mains brûlées. Médée Kali, accompagné de la dépouille de ses fils. Laissez passer Médée Kali. Venez, mes enfants. Suivez-moi. Ne pleurez pas. Je vous emmène aux confins du monde. La route s'achève. Nous avons traversé la terre. Regarde. Voilà le pays d'où je viens. Les bords fangeux du Gange. À mes pieds grouille la foule indistincte des hommes comme un peuple de singes emmêlés. La Grèce est loin. Tu m'as suivi patiemment. Tu me connais maintenant par toutes ces nuits où nous avons partagé la fraîcheur des étoiles, par tous ces nuages de poussière que nous avons laissés derrière nous. Je suis tienne. Tu t'approches. Tu t'approches. Je ne veux pas me retourner, pas encore. Je sens ta beauté, tout près de moi. Si près que ton nom enfin me parvient. Je le sens m'envahir. Il résonne en moi. Percé. Percé. Percé le tueur. Percé qui soutiendra le regard de la mer aux mains de sang. C'est bien cela. Tu es Percé. Médée se met à genoux devant toi. Je suis arrivée sur mes terres, mon pays d'autrefois. Je suis arrivée. Il ne me reste plus qu'à confier mes enfants au lent tourbillon du fleuve. Laisse-moi ce temps-là. Tu me suis
en silence, comme le bourreau suit le condamné, sûr de sa main et de l'heure de la mort. Laisse-moi ce temps-là. Tu ne dis rien. Tu acceptes. Je sens ta noblesse. Tu acceptes. Je ne me déroberai pas. M'aider, Kali, va t'éblouir. Regarde. Je suis chez moi. Je descends dans les faubourgs d'où je viens. Rien n'a changé. Je descends dans la foule de ma naissance, au milieu de ceux qui me ressemblent, les estropiés, les pestiférés, les vieillards aux yeux révulsés. Tu as vu, sur les routes de Grèce, les hommes étaient médusés par mon regard. Ici, ils se prosternent à mon arrivée. Regarde, on me vénère. Je suis la déesse Kali, aux yeux sanglants, qui danse comme le serpent et touche la lune du bout des doigts. Je suis chez moi. Mes fils m'accompagnent. Nous fendons la foule jusqu'aux berges du fleuve. Nous nous enfonçons lentement, sans hésiter. L'eau plaque le tissu de ma robe sur mes jambes. Nous avançons encore dans l'eau sale. Nous avançons jusqu'à la taille. Et puis plus loin encore jusqu'au cou. Le courant se fait plus fort. Nous nous enfonçons jusqu'à ce que mes fils n'aient plus pied. Le fleuve alors les emporte. Mes deux fils égorgés, mes deux cadavres d'amour, ils disparaissent. Je les confie au fond limoneux du Gange. Il n'y aura plus de tourments. Je leur offre l'apaisement et l'oubli. À jamais. J'hésite à remonter sur la berge. Un temps, j'entrevois la possibilité de les suivre. Mais je te vois. Tu es là. Tu attends. Depuis si longtemps, tu attends. J'essuie mes larmes de la main. Je remonte. Je suis prête. L'eau coule encore à mes pieds. Je suis revenue.
Nous sommes face à face. Tu es le premier, Persée, à ne pas rester figé de terreur. Tu es encore plus beau que Jason. Je te lécherai la bouche. Laisse-moi te regarder. Mes yeux enfin. Nous sommes si proches. Tu es immobile. Je vois les muscles de ton visage qui tressaillent. Vivant. Un homme vivant pour la première fois. Je suis sans armes devant toi. Tu es bien plus fort que moi. Me trouves-tu belle, Persée? Persée. Je ne connais plus que ce nom-là. Oui, et je veux, dans ta bouche, sur tes lèvres, à nouveau, une chienne veillant sur son homme à nouveau. Je veux une fois et mourir après cela. Ce que j'aurais fait pour toi, pour être un homme comme toi, et pouvoir la nuit dans ta couche caresser tes lèvres. Je suis belle. Je suis Médée Kali. Je sais danser. Et je le ferai pour toi. Avec ces grelots à mes chevilles, ces bracelets à mes poignets, avec mes longues nattes lourdes de bijoux, je vais faire crépiter le sol sous mes pas. Laisse-toi envoûter, Persée. Je veux danser pour toi. Regarde les arabesques de mes bras. Regarde mes déhanchements de serpent. Regarde, tu seras le dernier homme à voir Médée danser. J'agripperai le ciel et l'enroulerai autour de moi. Je fendrai la terre, obéissant au rythme des tablas. Je sourirai sans te quitter des yeux. Nous serons seuls. La nuit résonnera du cliquetis de mes bracelets. Nous serons seuls. Je te sentirai là, beau et attentif. Je vais danser pour toi, Persée. Et lorsque je m'arrêterai, d'un coup, face à toi, ruisselante de sueur, souriante à la nuit, ne tremble pas. Lorsque je m'arrêterai, il n'y aura que toi et moi, face à face, et tu me décapiteras.